Ya, kita kedatangan paket lagi. Kali ini paketnya adalah ini 4 USB port fast car charger. Ya, ini buat di mobil ya. Ini USB portnya ada 4, 1, 2, 3, 4, 2 di kepalanya dan 2 lagi extension pakai kabel begini, dan ini fix ya kabelnya ya. Extensionnya panjangnya 1,5 meter dan ini brandnya Vigen. Dia katanya support Qualcomm quick charge ya, for USB port. Oke, ada klipnya. Oke, 12 volt sampai 24 volt, over current protection, over voltage protection, overheat protection, short circuit protection. Katanya sih ini garansi 1 tahun ya dari Vigen. Kalau Vigen sih brand yang cukup baik saya rasa supportnya ya, makanya saya pilih ini karena harganya juga terjangkau. Biasanya saya pilih merek apa ya, Aoki gitu. Aoki juga bagus. Tronsmart ya sedang lah, saya lebih pilih Aoki gitu. Cuman harganya cukup tinggi ya. Kalau ini Vigen harganya cukup bersahabat ya, dan dia support sudah quick charge. Quick charge-nya 2 port lagi. Ini yang ungu ini quick charge nya. Di sini quick charge, di sini quick charge. Saya di mobil sekarang menggunakan Tronsmart 3 port. Tronsmart 3 port itu 1 quick charge, 2 biasa. Nah, itu di colokan lighter depan. Ini saya mau taruh di colokan lighter belakang, dan satu ini saya mau routing untuk dashcam belakang gitu ya. Kita coba buka aja ya, masih segel. Bukanya gimana, ini ada pegangannya. Buat apa ada pegangan copot ya. Nah, isinya begini, cukup oke lah ya. Dapat 1 kabel micro USB. Ini bisa berguna ini. Selain itu nggak ada apa-apa. Mari kita coba rasakan build quality-nya bagaimana. Vigen 5 volt 2,4 ampere yang bawah, yang atas quick charge. Biasanya kalau quick charge itu, yang namanya quick charge itu voltasenya itu variabel untuk mempercepat pengecasan. Sedangkan kalau yang ini voltasenya fix 5 volt. 5 volt 2,4 ampere. Build quality ya oke lah ya. Ukuran tidak terlalu besar, jadi biasanya kompatibel untuk berbagai macam colokan car lighter. Karena ada car lighter yang model begini, ada yang besar, ada yang kecil, ada yang besar nggak muat di mobil saya gitu ada. Maksudnya lubangnya muat tapi dia nongol banget gitu. Wah, ini kan enggak. Tuh kan. 5 volt 3 ampere, 9 volt 2 ampere, 12 volt 1,5 ampere. USB quick charge 3.0 ya, itu variabel. Oke. Cukup manis ya, ada krom-kromnya di sini. Build quality nggak jelek lah. Kabel 1,5 meter. Ini ada klip, jadi bisa diklip di belakang ya. Ya, kira-kira begitu unboxing kali ini. Nanti saya rencana pasang, yaitu untuk pasang dashcam belakang, taruh di tengah, di bangku tengah itu ada
lighter saya colok ini nanti, terus ini saya routing untuk dashcam belakang. Ya, kira-kira demikian untuk unboxing kali ini. Silakan like and subscribe. Terima kasih. Ya, inilah penampakannya ya, penampakan yang vegan tadi. Ini mungkin nggak kelihatan kalau siang ya, tapi ini ada lampunya, ini lampunya menyala, dia warna putih. Oh ya, oke, sekarang kita coba ya. Ya, cas ya, cas charging ya, charging ya. Oke, nah ini extensionnya saya routing ke bawah dan saya routing ke belakang untuk kamera belakang ya. Oke, kira-kira demikian. Kalau dirasa berguna dan menghibur, silakan like dan subscribe. Terima kasih.